ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai mo e polokalama ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ʻoatu maʻu pē pea mei heni ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, ʻa ia ko e houa pongipongi ia ʻi Senē, ʻAositelēlia. Ka ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu, talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa ʻafea maʻu pē e polokalama ni, ke tau kau fakataha mo vahevahe ʻi he ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku lava ke ʻoatu pea mo e faifekau Salesi Vaka, ʻoku mai heni ʻi he houa ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ki he uike ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau ki Senē, ʻAositelēlia. Faifekau, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni pea mālō e ngāue pea mei ʻAositelēlia na. Fēfē hake momoko ʻi hotau fonua ko e konitinēniti ʻAositelēlia na, faifekau, pe ʻoku fēfē hake mo e fāmili? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie, koeʻuhi ko ʻeta aʻusia e pongipongi foʻou ko eni. Hoko atu ʻeta polokalama anga maheni. E Solo, ko e fonua ni ʻoku ʻunu ke toe momoko ange. Ko ia. ʻUnu ke toe momoko ange, mahalo pē ʻoku ke fanongo mai pē ki he anga e leʻo ʻoku kiʻi ʻalu ē ki he fuʻu momoko, vivili ange momoko. Ko ia. Pea ko e tō mai foki he sino kuo hoholo. Ka neongo ia ʻoku kei maʻu faingamālie pē, ongoʻi pē sino ke maʻu faingamālie pē, fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e naʻe fai ki ai ʻa e ui, pea ʻikai ngata ai, pea ʻikai ngata ai ko e fāmili, nau sai pē, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻe hoko ʻi he fāmili, pea ko e fonua ni pē ʻoku hangē pē ko e fakamatala, ʻoku kiʻi ongo e momoko Solo, kau fakafoki atu, mālō. Ko ia, mālō ʻaupito, faifekau, fakaʻofoʻofa ʻaupito, neongo e momoko ka ʻoku kei malava pē ke hoko atu pē e ngaahi fatongia, kau ai ʻa e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione. ʻI he tuʻu ko ia ʻi Tonga, faifekau, kei femoʻuekina pē hotau Fale Alea ʻi he ngaahi feingaʻi ko ē ʻetau patiseti ki he taʻu fakapaʻanga ko ē kamata ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo Siulai. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke loko ʻi ai ha ngaahi ʻisiū lalahi fēfē ʻe fai ai ʻa e hohaʻa ko ē ʻenau talanoa holo pē he ʻū mataʻi fika ke fakapapauʻi ko e ʻū fika ko ē ʻoku nau talanoa ai ko e ngaahi fika ko ia ʻalu ia ki he ngaahi potungāue ke fakalele ʻaki ʻa e fonua, pea ʻoku nau lele ai he ʻaho mo e poʻuli. Hono feingaʻi ko ia kuo pau foki ke nau tali e patiseti kimuʻa ke ʻosi e māhina ni. ʻA ia ʻoku toe pē ha kiʻi lau ʻaho atu pē ʻi he uike ni, ke fiemaʻu kinautolu ke nau tali ai ʻa e ngaahi patiseti ko eni ke fakahoko ki he ngaahi fatongia ki he puleʻanga. Ko e apart mei heʻetau Fale Alea, ʻoku ou faʻa vakai hifo pē ki hono hulu mai ʻa e konifelenisi ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana, ko e taha foki eni e ngaahi siasi lalahi ʻi Tonga, ʻasi mai ʻi heʻenau sio hifo he kiʻi statistika naʻe ʻomai he Potungāue Statistika, ʻo ʻasi mai ai e fakapeseti. Nau hanga ʻo fakapeseti e tokolahi ko ia ʻo e ngaahi siasi. ʻA ia naʻe kau ai ʻa e peseti ko ia ʻa e Uēsiliana naʻa nau hanga ʻo ʻohake ko nautolu ʻoku nau kei tokolahi taha ko ia ʻi he ngaahi siasi ko ia ʻi Tonga ʻi he taimi ni. Ka ʻoku lolotonga lele ʻenau konifelenisi, ʻa e konifelenisi ko ia ʻa e siasi ʻi he houa, ʻi he ngaahi taimi atu ko eni. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai ke sio, ʻoku faʻa hoko foki e ngaahi konifelenisi kotoa pē. ʻOku faʻa, ko ʻene fai pē konifelenisi, ʻoku hangē ʻoku nau anga maheni ʻaki. Mate e pau ke mālōlō atu e faifekau. Ka ko e konifelenisi taʻu ni ʻoku fakaʻofoʻofa hono hulu mai e talitali, ʻoku nau fekau e fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻakai ko ē ʻoku ngako mo meʻa. Nau lahilahi pē ko e talaange ʻai polu fuluti ʻoua te ʻai ha lole mo ha meʻa ʻi ʻolunga. Ko e fuluti ʻataʻatā pē. Ko e kiʻi mahalo, ko e kiʻi mo lelei ange ai kai faifekau. Taʻofi holo e ngaahi meʻakai pehē. Pea ʻoku kau foki mo e Potungāue Moʻui ia hono kole ko ē kia nautolu. Fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻa pea ko e kakai, ʻe kau lelei ki he kakai. Ko e ngaahi foʻi he ko ʻetau ngaahi, taimi ko ē ʻoku tau fai hotau fatongia he lotu, Tau ngaohi ʻa e meʻakai, tau ngaohi ʻaki pē ʻosi taha. Neongo ko e ʻosiʻosinga pē kiʻi sēniti ʻoku maʻu, ka ʻoku tau ngaohi ʻaki pē ʻosiʻosingamālie. Ka ʻoku kau lelei, ʻoku kau lelei faifekau hono taʻotaʻofi ko ē e ngaahi meʻakai ko ē kovi ki he sino. ʻI he taʻu ni, ʻi he ngaahi taʻu mai ko ē. ʻOku mālie ʻaupito ē Solo, koeʻuhi foki. Ko ʻetau, ʻoku pau pē foki ke na fehangahangai naua. Pau pē ke fehangahangai ʻa e Tohi Tapu ia mo e kakano. Ko e anga ko ē, manatuʻi ʻa e meʻa naʻe lave ʻa Paula ki ai, ko e koloa pea mei ʻitāniti, ko e koloa moʻoni ia pea ʻoku faʻo ia he hina kelekele. Pea ʻoku ʻuhinga Paula, ko e laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻia tautolu, pea ʻoku faʻo ia hotau sino ʻauha, pe ko hotau sino kakano. Pea hoko mai leva Sīsū, ko e fuʻu foʻi sīpinga totonu pē ʻo e ʻevangeliō pea mo e tisaipale naʻe fai ʻe Sīsū. Haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻaukai he ʻaho ʻe 40, pea ʻosi pē ko ia lolotonga ʻene hālofia kuo hū atu e ngata, fakaʻaliʻali atu e foʻi maka talaange, ʻOku ou ʻilo heʻikai ke, kuo pau pē ke, ko e ʻOtua foki ko ia. Hanga liliu e foʻi maka ke hoko ko e foʻi mā, koeʻuhi ke ke maʻu moʻui he ʻoku ke lolotonga fiekaia. Fanongo ki he tali ʻa Sīsū, Solo. Ko e tali ia ʻa taua he polokalama ni. ʻOku ʻikai moʻui e tangata he meʻakai ʻo e sino. Moʻui e tangata he folofola ʻa e ʻOtua. Pea, ko e tuʻunga ko ē, manatuʻi ko e Siasi Uēsiliana, ko nautolu naʻa nau kamata ʻa hono taki mai e lotu fakakalisitiane. Pea naʻa tau aʻu mai tautolu ki he tuʻunga naʻe hē ʻaupito e siasi ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi hē. Ko e fuʻu mātuʻaki hē he fuʻu vao tātā. He fuʻu toafa touʻone. Hē ko ē ʻa e siasi. Manatuʻi ko e foʻi hē ko ia. Naʻe lea ai ʻa Senituli. Ke fakafoki e siasi ki he Tohi Tapu. Pea naʻe loto mamahi ai ʻa e Siasi Uēsiliana ia, ʻo nau hanga ʻe nautolu ʻo toʻo ʻa Senituli ʻo fakapuna ki tuʻa, hūfanga he fakatapu. Pea toe moʻui mai ai e siasi ʻe taha, ʻia Senituli Koloi. Ka koeʻuhi ko e hē ia ē Solo, ʻoku ʻikai pē tuku ia. Ko e meʻakai, kuo maama māmani, Solo. Ko e ngaahi konifelenisi ʻa e kau papālangi, ko e ipu tī mo e laʻi pisikete, fai ʻaki e feʻiloaki. Talanoa e maheni, talanoa he ngāue, talanoa he folofola, talanoa fakalaumālie, ʻoku fai ʻaki pē maʻamaʻa taha. Solo, ko e faingataʻa e Konivikiti 19, ko hono ʻuhinga he ko e tāmate ʻoku fou mai he meʻatokoni. Ka ko e fakaʻauha, ko e lōmaki he ʻaho ni he moʻui, ʻoku lōmaki he meʻatokoni. Ka ʻoku ʻikai mahino ia, ʻoku taki hala. Taki ʻe nautolu ko e foʻi moʻui fakalaumālie. Pea naʻa ko hono fakatuʻutāmaki ko ʻenau pehē ko e foaki ʻi he lotu. Ko e foaki, ʻoku ʻikai ko e foaki he lotu. Solo. Ko e tāmateʻi e tangata Kalisitiane. Ko hono fakapoongi e kau lotu. Ko hono fakapoongi. ʻOku ʻikai ko e foʻi moʻui ia. Solo. Pea hangē pē ko hoʻo fakalanga talanoa ki he ngaahi konifelenisi. Naʻe moʻoni pē ia, naʻe hokohoko mai ia. Pau pē ke feilaulau ʻa e sino ʻo e faifekau ʻi he konifelenisi kotoa pē. Pau pē ke mate, mate, mate. Ko e foʻi kaila ia ʻa e ʻOtua maʻa e Siasi Uēsiliana. Pea ko e fakamahino atu, ʻoku totonu ke ongoʻi he Uēsiliana ʻa e fuʻu foʻi kaila ko ia ʻa e ʻOtua. Ke nau, hangē ko e lau, tau fakaloto foʻou, tau hanga ʻo fakalaumālie foʻou, tau hanga fakaloto foʻou ʻa e loto. Ke tau ngāueʻaki ʻa e moʻui fakakalisitiane ʻo fakatatau ke tau ofi ki he ʻOtua mo hono finangalo. Ko e anga pē ʻeku sio ʻaku mei he polokalama ni, Solo, kau fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Tuku muʻa ke kiʻi fakaʻosi kimuʻa ʻoku ʻoatu e kiʻi kalafi ko ē naʻa ku kiʻi kamata fakalangatalanoa ki ai. Kapau te ke vakai hifo ki ai ʻoku ʻasi he screen ʻa e kiʻi kalafi ko eni. Meimei ko e peseti, ko e kalafi ko eni ko e ʻomai ia ʻe he, ko e ʻomai pē ia mei he puleʻanga, tafaʻaki sitisitika. ʻA ia ko ʻenau, ka ko e, ʻa ia ko e 2021, ʻa ia ko e 2024, taʻu ʻe tolu mei ai. ʻA ia ʻoku nau pehē ko e kei tokolahi ange pē Uēsiliana, ko e peseti ʻe 34 mo e poini, hoko ki ai ʻa e Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e peseti ʻe 19.7. Pea toki hoko leva ki ai e Siasi Katolika, ko e peseti ʻe 13 mo e poini. ʻO hifo pehē ai, mo e Siasi Tonga, peseti ʻe 11. ʻA ia, ka ko ʻeku fetalanoa ko ē ki ai Faifekau, ʻoku, ko hoʻo vakai ko ē ki he kalafi, ʻoku ke ngali ʻohovale hoʻo vakai ki he kalafi pe ko e totonu pe ko ʻene tuʻu pē ʻana ia ʻoku totonu pē ke ʻi he tuʻu ʻi he laine ko ia. Ko e ongo tefitoʻi siasi foki ʻi Tonga he taimi ko ē kamata ko e Siasi Uēsiliana mo e Siasi Katolika. Ka ʻoku ʻa sio ki ai ʻoku ʻi ai ha liliu, ʻoku tuʻu ko ē he kalafi pe ko ʻene meimei ko e tuʻu ko ē ʻoku totonu pē ia ke ʻi he laine holo pē ko ia. ʻIo, ʻe Solo, ko ʻene totonu pē ʻana ia. Ko ia. Ko ʻene totonu pē ʻana ia ke taki muʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga he tokolahi. Ko ia. Ka ko hono ʻuhinga eni. Ko e ʻuhinga eni. He ko e siasi ena naʻe fakatangaʻi lahi ʻo aʻu ʻo mole moʻui tokolahi ai. Ko ia. Fakatokangaʻi e Tohi Tapu. Fakatokangaʻi ʻa e kaveinga ʻa e Tohi Tapu. Ko e toto e kau maʻata, ko e pulopula e lotu faka-Kalisitiane. Teʻeki ai ke ʻi ai ha siasi Tonga mei he Māmonga, kātoa mei ai, ʻa ia ko e fika ua ia. Mei ai ʻo aʻu ki he, teʻeki ai ke ʻi ai ha mate tokolahi taha ka ko e Uēsiliana. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻenau taumuʻa heʻenau tui. Pea kapau kuo nau feilaulau ʻo lilingi honau toto ko e kava ʻo e feilaulau, taau ke taki muʻa e Uēsiliana. Ko ia. ʻI he tokolahi taha, koeʻuhi he ko e meʻa ni ʻoku fakaʻuli Solo. ʻOku hoko e ngaahi meʻa pē ia pea tau pehē ʻe tautolu. Pea tau pehē ʻe tautolu ia ke fakaʻauha e Tohi Tapu, ʻikai. Ko ʻene hoko ko e faingataʻa mo e fakatanga pehē, ko ʻene toe puho ange ia ʻa e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku totonu pē ia ke kei taki pē he Uēsiliana, he ko e siasi ena naʻe tokolahi taha e kau feilaulau. Mate fakamelemo, mate taʻi. Aʻu ki he ngaahi fakamamahi kehekehe ʻo ʻave ʻo tuku ʻi motu. Fakaʻaukaiʻi. Teʻeki ai ke ʻi ai ha siasi, teʻeki ai pehē ʻe Māmonga ia. Ko ia. Teʻeki ai ke pehē ʻe Katolika ia. Teʻeki ai ke pehē ʻe Siasi Tonga ia. Ngata pē he Uēsiliana. Pea ʻoku totonu ke nau kei taki muʻa pē kinautolu ʻi he sitisitika e tokolahi ʻo e tohi kakai. Ko hono ʻuhinga ko e tokolahi honau kau feilaulau. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e kaveinga ko ia kuo ta kamata ʻaki. Ka ta hoko atu muʻa ki heʻeta tefitoʻi polokalama, ʻa ia kuo ta meimei ʻosi Faifekau, toe pē ʻeta tohi ʻe ono he taimi ni. Pea ta aʻu leva ki he ngataʻanga ko ia e ngaahi puipuituʻa ʻoku lava ke ʻomai ʻo tuku ʻi he polokalama, ke ako mei ai hotau kakai he taimi kotoa pē ʻoku nau fiemaʻu ai ke nau toe kiʻi ʻilo loloto ange ki he puipuituʻa ʻo e ngaahi tohi. Ko e ʻaho ni ʻoku ta ʻi he tohi ko ia ʻa Maika, ka te u fakafoki atu kiate koe Faifekau ke ke hoko atu ai. Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie koeʻuhi ka ta hoko atu ʻa ʻeta fakamatala ʻo e ngaahi puipuituʻa ʻo e ngaahi tohi fakapalōfita. Pea hangē pē foki ko ʻeta fononga mai he polokalama ni, koeʻuhi ko e kulupu ʻe ono ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa, kuo ta ʻosi toʻo kotoa mai e ngaahi kulupu, pea kuo ta aʻu mai eni ki he kulupu fakaʻosi, ko e kau palōfita iiki. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻi he uike kuo ʻosi, ʻeta polokalama uike kuo ʻosi, naʻa ta ngata foki ʻi he tohi ʻa e palōfita ko Siona, ʻa ia ko e ʻaho ni, te ta hoko atu ʻia Maika. Pea ko e tohi ʻo e palōfita ko Maika ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko hono supiesi, pe ko e kaveinga ʻo e tohi ʻa Maika, ko e ngaahi fakatokanga. Ko e ngaahi fakatokanga. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko Maika pē. Ko ʻene haʻu mei fē? Ko ʻene haʻu pea mei he kiʻi kolo ko Moleseti. Ko e kilomita ʻe 40 fakatonga hihifo pea mei Selusalema, mei Siuta. Ko e toʻu tangata tatau ʻa Maika, mo Hōsea, pea mo ʻAisea. Kau toʻu tangata tatau, kuonga tatau, naʻa nau moʻui ai. Naʻe fatu fakakū ʻa e tohi, naʻe fatu ʻa e tohi ʻe 715 ki he 686 K.M. Fakatokangaʻi Solo ʻoku holo pē ʻeta lau taʻu ke ʻalu ki he tō hifo ki lalo. Koeʻuhi, he ko ʻeta aʻu kia Malakai ko e 400 ia Solo. ʻOku fakahā ʻe Selemaia vahe 26, veesi 18, kiate kitautolu ʻa e palōfisai ʻa Maika. Tala mai ʻi hena, ke tau sio ki ha Selemaia vahe 26, veesi 18, ʻoku ne hanga fakamatalaʻi mai ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi fekau pe ko e palōfisai ʻa Maika, lolotonga ʻa e ngaahi ʻaho ʻo e pule ʻa e tuʻi ongoongoa ko ia ko Hesekaia, ko e tuʻi Siuta. ʻA ia, kau foki Solo kau kiʻi lau ia muʻa mei he Tohi Tapu ʻa Selemaia vahe 26 veesi 18, he tala mai ʻoku ne hanga fakamatalaʻi ai ʻa e ʻuhinga e palōfisai ʻa Maika. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Ko Maika, mei Molesete, naʻe fai palōfisai ia ʻi he taimi ʻo Hesekaia, ko e tuʻi Siuta. Pea naʻa ne lea ki he kau Siuta kotoa. ʻE keli ʻa Saione hangē ha ngoueʻanga. Pea ʻe hoko ʻa Selusalema ko ʻene tuva maka. Pea ko e ʻi he vao, pea ʻi he moʻunga ʻoku tuʻu ai ʻa e fale, ʻe hoko ia ko e ngaahi māʻolunga ʻi ha vao tātā, he naʻe momoʻi tāmateʻi, momoi ʻo tāmateʻi ia ʻe Hesekaia ko e tuʻi Siuta. ʻA ia ko e foʻi palōfisai, ʻoku ne fakamatalaʻi he palōfisai ko ena ʻa Maika, ʻa e ikuʻanga kovi ʻe hoko ki Siuta mo Selusalema. ʻE ʻikai ngata ʻene vaoa ʻo lima, ʻuhinga ke, ʻe liʻaki e kolo, ʻe lala e kolo, ʻe tuva maka, ʻe maumauʻi pea haveʻi. ʻA ena pē naʻe toki fakakakato ko ē ʻe Pāpilone. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Selemaia vahe 26 veesi 18, ʻoku ne fakamatalaʻi e ʻuhinga ʻo e fekau ʻa Maika. Naʻe fai ʻa e tohi maʻa hai, maʻa ʻIsileli, pea mo Siuta. Ko e tohi kau ki he hā. ʻOku ne fakahā ʻa e ngaahi fakatokanga ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli mo Siuta. Koeʻuhi, ko e angahala ʻa e kau pule, mo e kau ʻaitoli, pea mo e kau palōfita loi, pea mo e kau taulaʻeiki loi, pea mo e kakai fai fakamamahi, pea mo e moʻumoʻua kae manumanu, ʻe fakaʻauha ʻa e ongo puleʻanga, pea ʻe taki pōpulaʻi, kae ʻamusia ange, ʻe fakaake hake maʻa hono pule ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi kaveinga ena ʻo e tohi naʻe fakatefito ai ʻa e fai ʻe Maika ʻa e tohi. Ko ʻene fakatokanga ki ʻIsileli, koeʻuhi he kuo fai angahala mei he tuʻi ʻo aʻu ki haʻa meʻavale. Pea ʻikai ngata ai, ko e kau taki lotu ena, kuo nau tafoki nautolu ʻo lotu ʻaitoli. Pea ko e kau palōfita, kuo taʻemoʻoni ʻenau tala fakavīsone, mo ʻenau maʻu fakahā. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e kau taulaʻeiki loi, kakai ko ē ʻoku ui ko e kau faifekau, ʻikai ke nau toe lea kinautolu he mālohi mo e ivi e Tohi Tapu, pea mo e tala meʻa ʻa e ʻOtua, ka kuo nau fai fakamahamahalo, pea kuo fanga pesi honau loto, fefeka honau loto. Pea ko e foʻi ʻuhinga ʻa Maika ko ena, ʻe fakaʻauha e ongo puleʻanga lōua, ʻa ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ʻe taki pōpulaʻi, kae ʻamusia ange, ʻe ʻi ai e taimi ʻe toki hoko mai e pule ʻa e ʻOtua ʻo fakaake mo fakamaʻa ʻa e fonua. Tefitoʻi akonaki, tautea tupu mei he angahala. Kae muimui mai ʻa e fakaakeake. Fakatokangaʻi e tefitoʻi akonaki ʻo Maika, tala mai, ko e tautea ko ē ʻe tō ki Siuta mo ʻIsileli, koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. ʻA ena naʻe lau ko ena ʻe taua ʻi konga kimuʻa. Ka ʻe muimui mai ʻa e fakaake. Tala mai ʻe muimui mai foʻi talaʻofa, ko hono fakaakeake foʻou e fonua, mo hono toe fakamaʻa foʻou e fonua mo fakamoʻui. Toe tāpuaki ʻi he konga fakaʻosi. Ko e kī, pe ko e master key ʻo e tohi Maika, ko Maika vahe 6 veesi 8, pea mo Maika vahe 7 veesi 18. Ko e ongo master key ia ʻo e tohi Maika. ʻA ia Solo, fakamolemole kau lau ia mei he Tohi Tapu. Maika vahe 6 veesi 8 ʻoku pehē, kuo ne fakahā kiate koe, tangata, ʻa e meʻa ʻoku lelei. ʻIo, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe? Ka ko e fai fakalao mo e manako ki he meesi, pea ke taka angavaivai ʻi hoʻo feangai mo ho ʻOtua. ʻA ia ko e Maika vahe 6 veesi 8 ia, ko e master key ia ʻo e tohi Maika. Pea mo Maika vahe 7 veesi 18. Solo, fakamolemole kau toe lau ia atu mo ia. Ko hai ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ko e ʻAfiona, ʻoku fakamolemole ʻa e kovi ʻa e kakai, ʻa e talangataʻa mo e toenga ʻo hono tofiʻa, ʻoku ʻikai te ne puke maʻu ai pē ʻene ʻita, he ko e taha manako ki he fai meesi. Tala mai ʻe Maika, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e fakamolemole. Pea ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne puke maʻu ai pē ʻene houhau. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ne maʻu ʻa e meesi, pea mo e ʻaloʻofa, mo e fakamolemole, ʻo kapau ʻoku ne houhau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ongo tāpuaki ia, master key ʻo e tohi ko ia ʻa Maika. Ko e hoko ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga. Toenga kakai, ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ia, ʻoku toutou heʻaki ʻe Maika ʻa e foʻi lea ko e toenga kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki he ʻosi ko ē ʻa e fakaʻauha ʻe Pāpilone mo Nepukanesa ʻa ʻIsileli pea mo Siuta, naʻe ʻi ai e fanga kiʻi toenga kakai, naʻe ʻikai ke nau kau kinautolu hono ʻave. Ko e sio fakamatalahi, ʻoku vahe tolu ia, konga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e fakatokanga ki he tautea ka hoko mai. Maʻu ia e vahe ʻuluaki, veesi 1 ki he 12. Ko hono ua, ko e palōfisai ʻa e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai, maʻu ia e vahe 4, veesi 1 ki he 15. Pea ko e fakaʻosi leva, ko e fakatokanga ki he houhau ʻa e ʻEiki ki hono kakai, maʻu ia ʻi he vahe 6, veesi 1 ki he 7. Ko e sio fakaikiiki eni, ta toe hanga ʻo toe kiʻi vahevahe iiki ange ʻa e vahevahe lalahi ko ia ʻe tolu ʻo pehē. ʻUluaki, ko e fakatokanga ki he tautea ka hoko mai. ʻA ia ʻoku ʻasi ia he vahe ʻuluaki, Maika vahe ʻuluaki veesi 1 ki he 12. Ko e Maika vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ko e talateu ia. ʻA ia ʻoku hā pē talateu ia Maika vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki. Ko hono ua ko e fakaʻauha ʻo Samēlia pea mo Selusalema. Pea ko hono tolu, ʻoku hoa mo taau ke tauteaʻi ʻa e maʻu kelekele. Koeʻuhi, ko e tuʻunga ko ena ʻoku lave ki ai e konga hono tolu, ʻoku hoa mo taau ke tauteaʻi ʻa e maʻu kelekele, makatuʻunga ia, maʻu ia ʻi he vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 13. Pea mo e, ʻa ia ko e ʻuhinga ia, koeʻuhi ko e taimi naʻe hō mai ai ʻa e fakaʻauha, pea naʻe mahino leva, naʻe ʻikai toe maʻu ha mafai ʻo kinautolu ʻoku nau mafai ki heʻenau koloa, ki heʻenau kelekele, ki heʻenau meʻa kotoa pē, he kuo puke fakamālohi e fonua. Ko e konga hono ua, ko e palōfisai ʻa e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai, maʻu ia ʻi he vahe 4 veesi ʻuluaki ki he 15. Ko e taha, ʻe ʻomai ʻa e melino ʻe he ʻEiki. Hā ia ʻi he vahe 4, Maika, vahe 4 veesi ʻuluaki ki he 5, ʻa e kaveinga ko ena ʻe toe ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e melino ki he fonua. Poini hono ua, ko e foki ʻa e toenga kakai. Talanoa ki he taimi naʻe tauʻi ai ʻe Kolesi ʻa Nepukanesa, pea ne tuʻutuʻuni, ko ia pē ʻoku fie foki ki he fonua, pea foki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi kaveinga ko ena, ko e foki ʻa e toenga ʻo e kakai. Hā ia ʻia Maika vahe 4 veesi 6 ki he, lele pē mei he 6 ʻosi, hoko atu ai pē ʻia 5 ki he veesi ʻuluaki. Pea ko e taha, ko e palōmesi ʻo e Mīsaia. ʻOku hā hena ʻa e palōfisaiʻi ʻe Maika, pea mo e palōmesi ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia. ʻOku tuhu e Mīsaia hena kia Sīsū Kalaisi. Maʻu ia ʻi he vahe 5 veesi 2. Pea ko e konga fakaʻosi ʻo e vahevahe lalahi ʻo e konga kupu hono ua, ko e fakahē ai pē mo e toenga ʻo e kakai. Konga fakaʻosi, fakatokanga ʻa e houhau ʻa e ʻEiki ki hono kakai, maʻu ia he vahe 6 veesi ʻuluaki ki he 7. ʻUluaki, ko e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki ke fai ʻe hono kakai, maʻu ia he vahe 6 veesi ʻuluaki ki he 6. Pea ko hono ua, ko e ngaahi angahala ʻa e kakai, maʻu ia he vahe 7 veesi ʻuluaki ki he 6. Pea ko e taha, ko e fakamoʻui, pe fakahaofi ʻe he ʻEiki hono kakai, maʻu ia he vahe 7 veesi 7 ki he 20. Ko ʻene ʻosi ia, kātoa e puipuituʻa ʻo e tohi ʻa Maika. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻoku feʻunga fakakātoa ʻa e tohi ʻa Maika, pea mo e foʻi vahe ʻe fitu fakakātoa. ʻE Solo, fakamolemole ka ta hoko atu ai pē ki he palōfita ʻoku hoko, ko Nehumi. Ko Nehumi. Ko e tohi ʻa e palōfita ko Nehumi ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e supiesi ʻo e tohi Nehumi, ko e fakamelino, ko e fakamelino pē ʻe fakaʻauha. ʻA ia ko e foʻi fekau ena kia Nehumi, fekau mamafa, mahuʻinga e foʻi fekau ʻoku ua hono kaveinga. Te mou fakamelino, pe te u fakaʻauha kimoutolu. Mālie ʻa e foʻi kaveinga ʻo e palōfita ko eni. Koeʻuhi ko e fakatokanga fakaʻosi, hangē ha final decision, ko e ʻoatu pē foʻi message fakaʻosi, ko e fakamelino, pe ko e fakaʻauha, pe te u fakaʻauha ʻa Ninive. Ko Nehumi ko e tangata ʻElekosi ia. ʻElekosi. Ko e kolo ʻi Kāleli. Naʻe fatu fakū ʻa e tohi ni kimuʻa ʻi he fakaʻauha ʻo Ninive. Vahaʻa ʻo e 661 ki he 662 K.M. Kapau leva ko e moʻoni ia, tā ko e taʻu 630 K.M. ʻa e fakafuofua naʻe kimuʻa ʻa Siona ʻia Nehumi. ʻA ia ko e foʻi hangē ena ha foʻi fifili. Ko e foʻi fifili ʻa e faʻu tohi. Kapau leva ko e taʻu totonu ia, ʻo e 661 ki he 662 K.M., ʻo e kuonga naʻe palōfisai ai ʻa Nehumi ki Ninive. Tā naʻe ʻi muʻa, 630 kimuʻa ʻa e fakafuofua totonu kia Siona ʻi heʻene fekau ko ē ke ʻalu ʻo lea ki Ninive. Manatuʻi ʻe Solo ka ta kiʻi tuʻu ai. Manatuʻi ʻe Solo, naʻa ta haʻu ko ē ia ʻi Siona, naʻe hao, naʻe hao ʻa Ninive. Koeʻuhi ʻi he ʻalu atu ko ē ʻa e fuʻu ika ʻave ʻa Siona, ʻo ʻalu ʻa Siona fakahoko e fekau. Ko ʻene aʻu mai ko eni kia Nehumi, naʻe ʻikai toe foki pē nautolu ʻo fai ʻa e fai angahala, mo e loloto ko ē ʻa e fai angahala naʻa nau fai. Pea naʻe tō moʻoni fakaʻauha ia ʻia Nehumi. Pea ko e foʻi fakaʻauha ē naʻa ku talanoa lolotonga lele ai taimi ni. Naʻe fatu ʻa e tohi Maʻahai, kuonga lahi ʻo e tohi ni ko e palōfisai. Ke ʻave ko ha fekau ki Ninive ʻa e ʻOtua. Pea mo ha konga ke ʻave ki Siuta. Ko e ngaahi fekau fakapalōfisai naʻe ʻoange kia Nehumi, naʻe konga ua, ʻuluaki ʻave ki Ninive, ko e fakatokanga. Ua, toe fakatokanga ki Siuta. He ʻoku kamata ke nau afe mo nautolu ʻo fou ʻi he angahala tatau pea mo Ninive. Ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsilia. Mahalo naʻa ta ʻosi lave heni ʻia Siona. Naʻa ta ʻosi lave ʻia Siona ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsilia. Ko e tohi kau ki he hā, ʻoku lea ʻa e tohi kau ki he tautea fakalilifu ʻe hoko mai ki Ninive, pea te ne fakamatala ki he ʻuhinga ʻene hoko mai. Ko e taha, ko e fakatomala ʻa e kolo lahi ni. He ko e malanga ʻa Siona, ʻi he taʻu ia ʻe 150 kimuʻa. Pea naʻa nau toe paʻulu, toe paʻulu pē ʻa Ninive, ʻi tuʻo ua, ʻi he angahala tatau pē. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakaʻauha moʻoni ai kinautolu ʻi he taimi naʻe lea ai ʻa e palōfita ko ia ko Nehumi. Ko e tefito ʻi he akonaki ko e fakaʻauha ʻo Ninive. Talanoa kātoa ʻo Nehumi, naʻe toki fakahoko moʻoni ai e fakaʻauha. Ko e kī pe master key ʻo e tohi Nehumi, vahe ʻuluaki veesi 7, pea mo e vahe 2 veesi 13. Ko e ongo veesi master key ia ʻo e folofola. E tohi ʻa Nehumi. ʻA ia, ʻe Solo fakamolemole kau kiʻi lau ia mei he Tohi Tapu. Nehumi vahe ʻuluaki veesi 7, ʻoku lelei ʻa Sihova, ko e hūfanga ʻo e ʻaho ʻo e ʻefihia. Pea ʻoku ne ʻilo ʻa kinautolu ʻoku hūfanga kiate ia. Nehumi vahe 2 veesi 13. Ko au eni, ʻoku ou fai mo koe. Ko Sihova Sāpaoti ia mei he taʻehāmai. Pea te u tutu ʻene tausaliote ʻaki ʻa e afi. Pea te u keina ʻaki kinautolu ʻa e heletā, hoʻo fanga manu, hoʻo fanga manu hao. Pea te u tuʻusi pea mei māmani hoʻo fai ʻaʻalu, pea ʻe ʻikai toe ongona ʻa e leʻo ʻo hoʻo kau talafekau. Ko e foʻi tautea mamafa ʻaupito, ʻaupito ena ʻoku fakahā ʻe he folofola ʻi he lea taʻetoeufi, lea lototoʻa naʻe fai ʻe Nehumi, naʻa ne tala hangatonu ʻe fakaʻauha pea tuʻusi mo e hako ʻo e fonua, heʻikai ke nau toe maʻu ha fanongonongo mei ha toe taha talafekau. ʻIkai toe tukuange ʻe he ʻOtua ha taha palōfita ke haʻu ʻo fakatokanga. Koeʻuhi he ko e tuʻo ua ʻaki ē, ʻuluaki ko Siona, pea liliu e fonua. Pea toe foki pē ki he angahala tatau, pea ʻomai leva e foʻi palōfisai ʻa Nehumi, ko hono fakaʻosi eni. Pea ʻikai toe tuku mai ʻe he ʻOtua ha toe talafekau. Sio fakalūkufua. Ko hono fakahā ʻa e ʻauha ʻa Ninive. Maʻu ia ʻia Nehumi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 15. Ua ko e talateu maʻu ia he vahe ʻuluaki ʻa Nehumi, ʻia maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki. Ko hono fakahā ʻo e ʻauha ʻo Ninive, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 15. Talateu tatau ʻo e ʻOtua, maʻu ia he vahe ʻuluaki, veesi 2 ki he 7. Ko e tautea ʻo Ninive ʻe he ʻEiki, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki, veesi 8 ki he 15. Ko e fakamatala ʻo e ʻauha ʻo Ninive, maʻu ia he vahe 2, veesi 1 ki he 13. Ko e ʻohofi, maʻu ia he vahe 2, veesi 1 ki he 13. Ko e feʻunga ʻo e ʻauha ʻa Ninive, mei he vahe 3, veesi 1 ki he 19. Koeʻuhi ka naʻe fakatauteaʻi ai ʻa Ninive, maʻu ia he vahe 3, veesi 1 ki he 19. Ko e feʻunga ʻa e tohi fakakātoa ʻo Nehumi, pea mo e vahe ʻe tolu. ʻA ia ko ʻene ʻosi ia ʻa e tohi puipuituʻa ʻo e palōfita ko ia ko Nehumi. ʻE Solo. Pea ta hoko atu ai pē ki he tohi Hapakuke, ko hono ʻuhinga ko ʻeta, pea toe pē ʻeta tolu ki he uike, polokalama uike kahaʻu. Ko e tohi ʻa e palōfita ko Hapakuke ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko hono supiesi ʻo e tohi Hapakuke ko e māʻoniʻoni ʻe moʻui ʻi he tui. Fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi supiesi ʻo Hapakuke ko e māʻoniʻoni ʻe moʻui ʻi he tui. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko Hapakuke pē. ʻOku ʻikai maʻu ha meʻa kau kiate ia. Ka ko e meʻa pē ʻe taha ʻo kau kiate ia, naʻa ne kau ʻi he kau hiva ʻo e temipale. Mahino ko e palōfita ko eni ko Hapakuke, ʻoku ʻikai ha toe hisitōlia ʻe ʻiloa ai pe maʻu ai ha fakamatala fekauʻaki mo e palōfita ni. ʻOku taha pē meʻa ʻoku maʻu mei ai e fakamoʻoni ki he palōfita ko Hapakuke, naʻe kau he kau hiva ko ia ʻa ʻĒsafe pea mo Tēvita ʻi he temipale. Naʻa ne fai fakahū ʻa e tohi ni, naʻe ʻikai fuʻu mamaʻo mei he tō ʻa Selusalema ki Pāpilone. Ko e vahaʻa ia ʻo e taʻu 606 ki he 686 K.M. Ka ʻoku ngalingali ko e taʻu 607, ko e tonu taha ia naʻe hoko ai lolotonga ia e pule ʻa Kingi Sehoiakimi ʻi Siuta. ʻA ia ko e foʻi fakatotolo pea mo e fakamoʻoni ʻoku maʻu kia Hapakuke, ʻo pehē ko Hapakuke naʻe hoko mai ko hono ui fakapalōfita ia lolotonga ia ʻoku tuʻi ʻa Sihoiakimi ʻi Siuta. ʻA ia ko hono fakamoʻoni ia, naʻe tuʻi ʻa Sihoiakimi ʻi Siuta kae fai palōfisai ʻa Hapakuke ki Siuta pea mo ʻIsileli. Ko e tohi maʻa hai? Ko e tohi naʻe fai ia ki he kakai ʻo Siuta. Fakatokangaʻi ange, ko e tohi Hapakuke, naʻe ʻave hangatonu pē ia, koeʻuhi ko ʻene tohi ʻo ʻave ki Siuta, ki he tuʻi mo hono kakai. ʻOku lau ʻa e tohi kau ki he hā? ʻOku fakatokanga ʻa e palōfita ʻe tautea Siuta ʻe ha konga kau Pāpilone. Hangē ʻoku tala fakahangatonu hena ʻe Hapakuke, ʻe hoko mai honau tautea ʻe fou mai mei Pāpilone, pea meia Nepukanesa, lolotonga e tuʻi ʻa Nepukanesa ʻi Pāpilone. Pea ʻoku ui ʻa e kau Pāpilone ʻe he kau ngaahi liliu ʻe niʻihi ʻo e Tohi Tapu ko e kau Kalitia. ʻA ia ko e kau Pāpilone, ʻoku ʻi ai ko honau hingoa ena ʻe taha ʻoku ʻasi he Tohi Tapu. Kapau te ke lau he folofola ʻo ʻuhinga tala mai ko e kau Kalitia, Ko e ʻuhinga ia ki Pāpilone. Pea kapau te ke lau he Tohi Tapu ʻoku ne talamai ko Pāpilone, pea ke mahinoʻi ko Kalitia ia. ʻA ia, ko e ongo matakali ko ena, ko e ongo hingoa ko ena, ko e matakali pē ena, ʻoku fakatouʻuhinga pē ki Pāpilone. Ko e fili ke tautea ʻamui, ko e fetongi. ʻA ia ko e talanoa pē ena ki hono fakatokanga kuo pau ke tauteaʻi kinautolu. Naʻe fakahinohino ʻe Hapakuke, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni mo faitotonu. Naʻa ne fakalotolahiʻi ʻa e kakai ke nau lotu ki he ʻEiki, pea ke nau falala kiate ia ʻo tuku ai pē ʻoku fēfē ʻa e kovi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻātakai, ʻoua te nau tokanga pe hohaʻa ki ai. Koeʻuhi, mahuʻinga ʻa e tefitoʻi ui ʻo Hapakuke, ko e tauhi ʻa e moʻui ke māʻoniʻoni. Tefitoʻi akonaki, ko e māʻoniʻoni, ko ha tokotaha ʻoku tonu mo lelei mo haohaoa ki he ʻOtua, he te ne moʻui ʻi he tui. Hapakuke vahe 2 veesi 4. ʻA ia, ʻe Solo, kau lau atu ʻa Hapakuke vahe 2 veesi 4, ʻo peisi mei ai ʻa e master key. Vakai, ko e maifi ia ʻoku ʻikai tuʻu totonu ʻa e loto ʻoku ʻiate ia, ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui ʻi heʻene tui. Sio, ko e foʻi master key ia. Vakai, ko e maifi ia ʻoku ʻikai tuʻu totonu ʻa hono loto ʻoku ʻiate ia, ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui. 8, pe ko e konga hono 8, ko e veesi mahuʻinga eni, he ʻoku hā tuʻo tolu ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e foʻi meʻa ko ena ʻoku ʻuhinga ki ai ʻia Hapakuke vahe 2 veesi 4. Talamai, ʻoku hā tuʻo tolu ia he Fuakava Foʻou. ʻA e foʻi ʻuhinga pē, ʻa e foʻi tohi pē ko ena, mo e foʻi veesi ʻa Hapakuke. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e fekau mamafa kia tautolu, ʻa e mahuʻinga ʻo e foʻi vīsone ʻa Hapakuke ʻo tau moʻui ʻi he tui, ʻo tau maʻu e māʻoniʻoni ʻi he funga ʻo ʻetau tui. ʻUluaki, ʻoku hā ia Loma vahe 4 veesi 7. ʻA ia ko Loma vahe 4 veesi 7, Solo, kau lau ia atu. Monūʻia ka ko e kakai kuo fakamolemole ʻenau ngaahi talangataʻa, pea ʻuʻufi ʻenau ngaahi angahala. Sio, ko ʻene hā ia ʻia Loma. ʻA ia ko Loma ia ko e tohi ʻa Paula. Hanga leva ʻe Paula ʻo fakamanatu e foʻi tohi ʻa Hapakuke ʻia Loma vahe 4 veesi 7. Monūʻia ka ko e kakai ʻoku fakamolemole ʻenau ngaahi talangataʻa, pea ʻuʻufi ʻenau ngaahi angahala. Pea toe hā ia ʻia Kalētia vahe 3 veesi 4. Pea ko eni, ko e pehē ʻoku ʻikai fakatonuhia ha tokotaha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi heʻene tuʻunga ki he lao, ʻoku mahino ia pea mei he folofola ni, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui ʻi he tui. Toe hā ia Kalētia vahe 3 veesi 4. Pea toe hā foki ʻa Hepelū vahe 10 veesi 38. Hepelū vahe 10 veesi 38. ʻA ia ʻoku pehē, ka ko e tangata māʻoniʻoni ʻaʻaku, te ne moʻui ʻi he tui, ka ʻo kapau te ne holomui, ʻe ʻikai te u hōifua hoku laumālie ʻiate ia. Maʻu kātoa Loma, Kalētia, Hepelū, ʻa e foʻi lau ʻa Hapakuke. Ko e kī, pe ko e master key ʻo e tohi Hapakuke, ʻa ena pē naʻa ta ʻosi lave ki ai, Solo, ko Hapakuke vahe 2 veesi 4, ʻa ia te u toe fakamanatu atu pē. Vakai, ko e maifi ia he ʻoku tuʻu totonu ʻa e loto ʻoku ʻiate ia, ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui. Ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga, ko e foʻi lea ʻoku pehē, ʻoiauē ʻa e taha. ʻOiauē ʻa e taha, heʻaki tuʻo nima ʻe Hapakuke, toutou heʻaki, ʻoiauē ʻa e taha, ʻoiauē ʻa e taha, tuʻo nima. Ko e taha ia he foʻi lea ʻoku fakamamafa ai ʻa e tohi ʻa Hapakuke. Sio fakamatalahi, ʻuluaki, ko e ʻuluaki lāunga ʻa e palōfita, pea mo e tali ʻa e ʻEiki, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 11. Ua, ko e lāunga hono ua ʻa e palōfita, pea mo e tali ʻa e ʻEiki, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi 12, lele ai ʻo ʻosi ʻa e vahe ʻuluaki, pea hoko atu ki he vahe ua veesi ʻuluaki ki he 20. Pea ko e fakaʻosi, ko e lotu ʻa e palōfita, vahe tolu veesi ʻuluaki ki he hiva. Sio fakaikiiki, ko e ʻuluaki lāunga ʻa e palōfita, pea mo e tali ʻa e ʻEiki, maʻu ia ʻia Hapakuke vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e ua e lāunga ʻa Hapakuki, ko e angahala taʻetauteaʻi ʻi Siutea. Maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he fā. Pea ko hono tolu, naʻe tali ʻe he ʻEiki ʻo hoko ʻa e tautea ʻe fai pea mei Pāpilone. Ko e tali ena ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻe fakahoko e tautea, ka ko e tautea ʻe fakahoko ʻe Pāpilone e tautea. Maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki, Hapakuke vahe ʻuluaki veesi nima ki he 11. Ko e lāunga hono ua ʻa e palōfita pea mo e tali ʻa e ʻEiki, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi hoko atu ia ʻi he vahe veesi 12, lele ki he ʻosi ʻa e vahe ua kata veesi 20. Ko e lāunga ʻa Hapakuke kau ki he kovi ʻa Pāpilone, maʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki veesi 12, lele ki he ua ʻosi e veesi ʻuluaki. Ko e tali ʻa e ʻEiki ʻe hoko mai ʻa e tautea ʻo Pāpilone, ʻa ena pē naʻa ta lave ki ai, maʻu ia ʻi he vahe ua veesi ua ki he 20. Ko hono fakaʻosi e poini, ko e lotu ʻa e palōfita, maʻu ʻi he vahe tolu veesi ʻuluaki ki he 19. Ua, ko e lotu ʻa e fakaakeake hake, maʻu ʻi he vahe tolu veesi ʻuluaki ki he ua. Ko hono tolu, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, maʻu ʻi he vahe tolu veesi tolu ki he 16. Pea ko e fakaʻosi, ko e tui ki he ʻEiki, maʻu ʻi he vahe tolu veesi 17 ki he 19. Ko hono fakakātoa ʻo e foʻi tohi ʻa e palōfita ko Hapakuke, ko e foʻi vahe pē ʻe tolu. Pea ko ʻene ʻosi kātoa ia ʻe Solo. Ko ʻene ʻosi kātoa ia ʻa e ngaahi tohi ko eni naʻa ta lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko Maika, ʻa ia ko Maika, puipuituʻa Maika, puipuituʻa Nehumi, pea mo e puipuituʻa ko ia ʻo Hapakuke. ʻE Solo, kau fakafoki atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e tohi eni ʻe tolu kuo lava lelei ʻo fakahoko ki ai ʻeta polokalama he ʻaho ni. Toe pē ʻeta foʻi tohi ʻe tolu ki he ʻeta polokalama ko ia ʻe hoko mai. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻeta taimi ka te u fakafoki atu pē kiate koe Faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe lava ʻo tuku mai. Ka te u fakafoki atu ke fakahoko ai pē haʻata fakamāʻopoʻopo. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, koeʻuhi ka ta sio ki he, hangē pē ko e tafoki pē ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Mahuʻinga pē ʻeta luelue pē ʻeta polokalama pea ta kiʻi afe hake ʻo fakamaama pea mei he lēsoni fakaʻaho. ʻA ia ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻaho 26. Pea mei he Tohi Tapu, tui kia Sīsū, he ko e fiemālieʻanga ia. ʻA ia ko e kiʻi foʻi kaveinga pē ia ʻoku tuku atu ki he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, fakamamafa pē ke tau tui ā muʻa. Manatuʻi ko e tui, ʻoku ʻikai ko ha foʻi tokāteline ia ʻa ha siasi. ʻE Solo. Ko e tui, ko e tui, ko e konga ia e moʻui ʻa e tangata kotoa pē. Pea ʻoku toki fai leva hono fakafaikehekeheʻi, koeʻuhi he ngaahi laʻi leipolo ʻo Uēsiliana, ʻoku Katolika, ʻoku Siasi Tonga, ʻoku toki fai e leipolo ia. Ka ko e tui, ko e foʻi konga ia e moʻui fakaʻotua ʻa e tangata. ʻoku faʻo ia ʻi he kakano loto ʻo e moʻui ʻa e tangata, pea ko e kakano loto ʻo e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻafio ia hotau konisēnisi, pea ko ʻene tonu ke pipiki e tui hotau konisēnisi. Pea ʻoku talanoa leva Maʻake vahe 6, pea ko e veesi 51, ko ia ʻa e fakamoʻoni mei he folofola ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola: Fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Pea heka ia ki vaka kiate kinautolu. Pea tālolo ʻa e matangi, pea naʻe makehe atu ʻaupito ʻenau fakatumutumu. Solo, ko e talanoa ena ʻa e folau ko ē ʻa e kau ako ʻi he tahi Kāleli. ʻI hono fekau ʻe Sīsū ke nau kolosi ki he kauvai ʻo Kāleli. Pea lolotonga ʻenau fononga, nau fepaki mo e fuʻu matangi mālohi. Pea fiu faingataʻa ʻa e folau he tui matangi ʻenau folau ki Kāleli. Kae hangē ʻoku lele tuʻumaʻu pē vaka. ʻAlu ʻo aʻu mei he tuʻuapō ʻo aʻu ki he hengihengi ko e fā ia. ʻI he taimi ko ē ʻa e kau Siu. Ko e fā hengihengi. ʻI he taimi fakatonga ʻoku tau ui ko e ʻata ʻa puaka. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tui ai matangi, pea fononga atu ʻa Sīsū he fukahi tahi. Ko e ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻoku faingataʻaʻia ʻa e kau ako. Ka ke fakatokangaʻi, ko e matangi ko Sīsū ʻoku pule ki ai. Pea ko ʻene fononga atu ko ia, pea kuo nau hahaka kotoa pē ʻi honau anga fakaetangata, honau anga fakakakano, ʻo nau fakakaukau taha pē ko e tēvolo. Sio, ko e palopalema ʻene lotu, Solo. Ko e palopalema e lotu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mālohi ange hotau kakano ke tau ʻuluaki fakaangaʻi, tau ʻuluaki hanga ʻo, ko ʻene hoko pē ha meʻa, tau ʻosi sio kovi pē kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau hanga ʻo lauʻi hotau kaungā fononga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tuku hifo hotau kaungā fononga. Ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga faʻunga e tangata, naʻe faʻu ʻaki e tangata e kakano pea mo e efu. Pea ʻoku tau vave pē tautolu ki he ʻuli mo e mahalo kovi. Sio ke nau mahalo ʻanautolu ko e tēvolo, Solo. Mahalo ʻanautolu ko e fuʻu faʻahi kehe ʻa e lue mai ʻa Sīsū he fukahi tahi. Kae ngalo ia nautolu, naʻa nau kai, naʻe fafanga ʻe Sīsū kinautolu he kauvai, ʻaki ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua. ʻO mākona pea toe ʻa e fuʻu toko 5000. ʻOsi ko ia, nau faingataʻaʻia nautolu. Vave pē nautolu ke pehē ko e tēvolo. Pea ko e palopalema ia e lotu he ʻaho ni. Ko e kakai ko ē ʻoku nau lea he māʻoniʻoni fakaʻotua, ʻosi tala pē he kakai ia ko e tēvolo. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi pe ko ʻenau ʻuhinga, koeʻuhi ko ʻenau taʻemaʻusia, pe ko e ʻuhinga pe ʻoku kovi pē loto ia. Ka ʻoku totonu ke tau fakakaukau, ʻoku mālohi ange ʻa Sīsū mo hono huafa ʻi he tēvolo. Pea ko ʻene foʻi lea ena ʻa Sīsū, ʻafioʻi pē ʻe Sīsū kuo nau sio kovi, sio ngali kehe mai ki ai. Pea folofola atu ʻa Sīsū, fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Solo, ko e fekau lahi ia ʻo e ʻaho ni. He ko e lēsoni pē ena ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, pea tau fai fiemālie pē. ʻOua ʻe hohaʻa. ʻOua ʻe vave pē ki he fakaangaʻi. Ka tau fiemālie. Pea ko e fiemālie ko ia hotau loto, ʻe makatuʻunga tuʻu loto toʻa. ʻOua ʻe manavahē, foʻi folofola hono ua ia. Fiemālie pē. Ko au pē. ʻOua ʻe manavahē. Solo, ko e fekau ia maʻa e kau fanongo. Mou fiemālie. Kuo ʻi ai ha ngaahi fokoutua. Mou fiemālie pē. He ko Sīsū pē. Pea ʻikai ngata ai. Pea ʻoua ʻe manavahē. He kuo ʻi ai e taimi ʻa e ʻOtua te ne ʻoatu maʻau, mo au, pea mo e kakai kotoa pē. Solo, ko e pōpoaki talamonū ia mei heʻeta polokalama he ʻaho ni, maʻa e tēpile fakalaumālie ʻaho ni, mou fiemālie pē. He ko Sīsū pē, pea ʻoua te mou manavahē. Neongo e fasitanunu ʻa e faingataʻa, pea neongo e liliu ʻa e nofo ko eni, ka ko e taumuʻa mo e kaveinga, ʻoku kei taki fononga pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e pōpoaki ia ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō atu Solo ʻi he faingamālie kotoa pē, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau afea ʻeta polokalama fakalaumālie he ʻaho ni. Fakatauange ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻaki ʻa e loto ʻoku nonga, fiemālie, he ko Sīsū pē, pea ʻoua te mou manavahē neongo e faingataʻa e fonongaʻanga, koeʻuhi ka tau fononga pea mo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOfa atu kiate koe Solo, kae ʻumaʻā ʻa hoʻo polokalama kotoa pē. Fakatauange ke tāpuakiʻi koe ʻaki e lōfitu ʻo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e kau taki lotu, ʻa e kau taki puleʻanga, ʻa e kakai kotoa pē, ka tau fononga ki he kaveinga ʻoku taumuʻa ki ai ʻetau fononga, ka ko e maʻu e moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOtua ʻEiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava lelei ko ia ʻa e polokalama ki he ʻaho ni, Fafangu mo Saione. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau muimui kuo mou fanongo mai ki heʻetau polokalama, pea mo hono fakaafeʻi kimoutolu ki he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Solo.